Okay, bunday, dagiti Biblia tayo, iti umuna nga Korinto, Kapitulo 15, versikulo 58. 1 Corinthians, chapter 15, verse number 58. Actually, urayhan tayo nga lukiban, may kabesa tayo, dito nga versikulo, most of us. In 1 Corinthians, chapter 15, verse number 58. Kat kuna tinasantuan nga surat, therefore, my beloved brethren, be ye steadfast, unmovable, and always abounding in the work of the Lord, for as much as ye know that your labor is not in vain in the Lord. Agkararag tayo kakabsat. Naindaklan nga Diyos, agruknoy kami, agyaman kan ka, tingka pa nangisalakan kada kami. Apo, iso daytat may nga kadaklan ken kang runaan nga rason. No apay nga da kami nga gigimong Apo. Tapno idaydayaw da ka ti panangisalakan mo kada kami. Agyamang kami ti Santo Espiritu nga may nagnaed iti biagmi. Agyamang kam iti Biblia nga saom nga isut mangmangted iti biag kada kami Apo. Agyaman kami iti church nga nangimulaam kada kami. Kaskam lang na imula iti sibay iti dandanom. Nga Apo, gapo kadagiti mangmangagan mi nga mensahe. Uray adu dagiti sarsarakusukan mi. Nga karit panubok stress iti naldaw nga panagbiag. Deti church kat kasla danom nga iso iti mangsupsuplay iti mangted regta iti pamati mi iti inaldaw-aldaw Apo Diyos nga panagdalyasat iti deti rabaw iti daga. Thank you for our church. Kat ita Apo, bendisyonam deti mensahe, ngay nakiburay manen Apo Diyos, amok nga deti purpose mo, no apay nga deti iti mensahe, nga itid mo kada kami. Mabalin, nga adu dagiti kakabsat, nga kasapulan na iti mapatibker, ti pamati. Mabalin nga damot dagiti kakabsat, nga isagsaganam, gaputa dada mabalin sumangbay, nga karit iti panagbiag. Kat masapol nga agbalin kami a resilient Christians. Bless your servant, Lord. I have no power in my own strength and wisdom. I need your Spirit to anoint me, empower me, and touch me. Cleanse us, forgive us, that may be we worthy to ask and receive blessing from you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Kakabsat, adaman ti kayat ko nga damagan kada kayo, iti daytoy nga gundaway. Daytoy nga saludsod ket iso iti makaibaga no hanggang kailan iti commitment tayo iti Apo. Nasayaat nga umay tayo makikimgimong. Nasayaat nga makapagkikita tayo iti kada Domingo. Ngamtiman sa ludsudek kakabsat, anang nga ta, iti amuyo nga rason, nga makaigapo, iti panagsardeng mo, ngagserbi iti Apo. I want you to think for a while and ponder on yourself this question, what do you think can cause you to quit serving God? Of course, we always want to think positive and say, you know what? I have many reasons to keep on going. But in the reality of life, adu dagiti karit iti panagbiag. Ket ti saludsod, kadagitoy nga problema nga sumangbay iti panagbiag. Anada kakabsat, dagiti ammom nga rason, nga iso iti makaigapo, nga agsarden ka ti panagserbim iti Apo. No kadi maawanan kanto ti trabaho, agsarden kanton nga makigimong. No kadi ag-collapse iti finances mo, mabankrupt ka, uno agsakit ka, agsarden kanto ka din iti panagserbim iti Apo. Amuyo, deti relasyon tayo kan Apo Diyos,
nga maipapan iti intayo pa nagserbi ken kuana, babaan iti intayo pa nang ipaay iti biyag tayo, iti church, ti trabaho iti Apo, ket kasla agasawa kakabsat. Till death do us part. Dayta kumati commitment mo ti Apo, nga kunam Apo Diyos, tintulanganan, makaigapo, nga agsardengak, ti panagserbik ken ka, ket no natayakon. Tanuman pa'y agsardeng ton ti panagserbik king ka, ituloy kon ton di langit, ngam tirabaw ti daga, agsardeng. Sapay kuma, takas jay ti panagserbi tay ti Apo. Ket ti kuma panagayat tay ti Apo kakabsat, kasla detay kanta nga kunana, kahit maputi ang buhok mo. Amo ni Tito Sani di jay kakabsat. Timsong na di jay eh. Kahit maputi. Sino kada kay ti puraw ti buhok tadtan kakabsat? Ni Tata Kilio. Tata Kilio, good morning. Oh. Kita nyo man takaabay yun no, pumurpuraw ti buknan mo no, deta mo lagat at pumurpurawan nga kabsat. Okay. Delikado no, deta mo lagat ti pumurpurawan. Away, aban yun ni Preacher Glenn, emergency deta nga kabsat. Okay? Sabay kumata ti panagayat mo ti Apo, kat kasla deta kanta, di giti lalakay ako nada, kahit maputi ang buhok mo. Kaya't nga sawan ka kabsat, ti commitment tay kini Apo, kat saan nga conditional. Nga kunatayo, Apo, agserbiak ken ka, aging gana, no kas pagarigan, ti pa nagserbi tay ti Apo kat saan ko mga conditional. Ti pa nagserbi tay ti Apo, han kuma nga weather lang. Kuna na taradyo, weather lang. Kuna na kapsat ni Kuya Kim. Nga kasla di kita, mula kakapsat, nga the weather na iti pa nagmulam. Han kuma. No dikat datayo, in season, out of season, agserserbitay kumalatta iti Apo. Amen. Amen. Nga uray ada trabahom, wano awan trabaho mon, agserserbi kalatta kuma iti Apo. Amen. Uray kompleto kay pela nga pamilya, wano awanan ti dadumay ti pamilyam, ta inalan ti Apo, agserserbi kalatta kuma iti Apo. Uray sika ket tumaengan, kumapsutan iti panunot wenno ti bagi, agserserbi kalatta kuma iti Apo. Do you have that commitment, folks? Itayag yuman ti imayo no kunayo, Pastor, kasta ti tarigaga iti pusok. Kahit maputi na ang buhok ko, maglilingkod ako sa Panginoon. Taas ang kamay. Oh, ket Pastor, aging nga dinak alaen iti Apo, agserbiak ken kuana babaan iti dayti church nga nangikabilan na kanyak. So nga rod itat kakabsat, kayat ko nga adresan tayo, no aniyanda dagiti banbanag no kasano, nga mapagbaligyan tayo dagiti karit iti panagbiag, nga isot makaiga po, nga han tayo maituloy no daduma, iti panakigimong tayo. Iti panag-grow tayo, iti panag-serbi tayo, panag-soul winning. Maging honest tayo lang ti sarili tayo kakabsat. Saan tayo nga napigsa ti pamati iti kang kanayon? At dadigiti kanito nga nakapoy tayo, kat no kaano nga nakapoy tayo, gundawayan na tayo pa ni Satanas. So kay ti dayti nga malam, kayat ko nga ibati kada kayo, kan ipaay kada kayo as a charge and admonition. Ti paulo ti mensahe, the resilient Christians. Resilient Christians. Our prayer as pastors is to be able to see and raise believers of Jesus who are resilient and will never stop and quit serving God. The word resilient or resilience is the ability to bounce back. The ability to bounce back. Kaya't nangasawan kakabsat, kasla ka lang deti ruot iti igid iti dalan. Nga uray kanayon
nga palamunan wenno padalusan ti DPWH ti Pilipinas tunukwan kakabsat agtudo at dadamanen kakabsat. Kasjay tayo kuma. Nga uray sumangbay dagiti panubok nga detay danugan na ka ni Satanas. Matuang ka ngem bumangon ka manen and continue the fight. You can be knocked down, but you refuse to be knocked out. Because you can fall, but you rise up again and continue the fight until you finish the race that the Lord has set for you. How to be a resilient Christian. Dito nga message kakabsat, na divide iti dua. Dijay part 2 kat na isurok to kakabsat, the keys, the 7 keys to become a resilient Christian. Discussag to no sumarsaruno. Tida iti nga malam, tiinak i-discuss kada kayo, the characteristics or the traits of a resilient Christian. Anya kadi iti makita tayo, anya kadi kakabsat iti kababalin, iti maysa nga resilient a Kristiyano. Tapnon ti kasta, maadresan kan madantay ti idea. Kat agkararag tayo nga kuna tayo, Apo, siyak dayjay. Kat pinaapektaran na kadayjay nga banag, hangayam dapat, masapol, Apo, nga resilient na nga Kristiyano. Kaya tsumot lang ti agbalin a resilient Christian. Amen. Amen. Toltan lunsat nag-amen. Kaya tsumot lang ti agbalin a resilient a Kristiyano. Amen. Okay. No resilient ka, you don't easily give up. Okay? Number 1, the first characteristic of a resilient Christian is a resilient Christian is joyful in spite of trials and adversities. He is joyful in spite of trials and adversities. Makitam kan kuha na kakabsat, nga uray ado dagiti rason, nga agliday, nga marikna na ti miserable, kinamiserable, nga no kadagiti unbelievers, no isuda ti mang-take deta nga problema, kaslada la miserablen kakabsat, ngam kini Kristiyano, uray anya ti dumteng nga problema na, kaslahan na miserable ti biyag na. No problem can ever cause him to feel miserable. Why? Because he has the joy in spite of adversity. That's a resilient Christian. Kunana day, 2 Corinthians chapter 8 verses 1 and 2, moreover, brethren, we do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia, how that in a great trial of affliction, the abundance of their joy, tibautan, itinakadakdakkel nga panakasuot gapo kadagiti, panubok, aglaplapusanan da itirago. They never felt miserable in spite of the many losses of life. If you know the background of the Macedonian brethren, they lost their livelihood because they were under a great persecution. Great because the government itself was already oppressing them because of their faith. And because of that, they lost their privileges as citizens. They lost every possible advantage in life. And the Bible says that they were in deep poverty, below poverty level. And in spite of all of these losses, in spite of all of these pressures and stress in life, they never felt miserable. Kastaka ka di no ada problema.
Kasta ka kadi, kakabsat, no ada parikot mo. Kasta ka kadi, no dumteng, iti pasamak, nga nakakaskasang kan ka. Damagaman ta kaabay mo, kasta ka kadi, kabsat. Hello? Amuyo no apay nga resilient, digiti nga believers. Gaputanuman pay, at daanda, dagitoy, nga banbanag idihan pay nga dimteng kadakwada di persecution. Nasursuro da, nga haan nga digitoy tinagtalkanda, no di ket ti Diyos nga si bibiyag. Taamuda, nga dagiti banbanag ti biyag, temporaryo laeng. If they have it, praise God. If they don't have it, still they have God, and they have all the reason to be hopeful in life, because whether things come and go, they have God, and they have placed their faith in the living God who can bless them no matter what. Amen. Ti problema tayo nga minudaduma, agpaiso kakabsat, nga dadigiti nga banag, but we put our faith and dependence on all of these things. Nga numapukawan kakabsat, kasla ditay ammun ti agbiag, gaputa digidjay ti ammo tayo nga pangnamnamaan tay ti panagbiag, imbes nga ni Apo Diyos. Kakabsat, there is nothing wrong in trusting in a sense nga, kuna tayo, adda digiti nga banbanag ti panagbiag ko. But you must be mindful, everything is temporary. Your job is temporary. Your source of income is temporary. Even your health is uncertain, folks. You never know. You know what, this morning, our municipal doctor died, Dr. Andres. Have you heard of that? Sino kada kayo nakadanon di dakabsad? Hanyo pinamuan. He died this morning. Just this morning. And he died of, kuanan case nan? Heart attack kakabsad. And let's pray for the family. We actually plan to send a sabong, tapnon mariknada nga, TJ lang sabong taydayin kakabsad, kat it symbolizes our sympathy with them. Panagipagrik na tayo mat kadakwada. You know, life is uncertain, mga kapatid. Your health is uncertain. Hamoy bagbaga nga napigsak ita, dim amuton bigat. Hamoy bagbaga nga, adot urnong ko tabang ko, dim amuti ekonomiya no bumagsak. Adda digitoy nga pambanag, nasaya at kakabsat nga adda prospect mo nga mapanunot, gapo ka digiti inted ti Apo ken kata, that is a part of being a good steward and being a good manager. But deep inside your heart, you must place your faith in God, who is in control of your life, who is in control of everything. Because if something happens, you are not deeply affected because you are trusting in God, who is in control of everything. That's why a resilient Christian is joyful in spite of trials and adversities. Kung ano di Habakkuk chapter 3 verses 17 to 19, although the fig tree shall not blossom, neither shall fruit be in the vines, the labor of the olive shall fail. Pati di oliba kakabsat, awanan iti energy na ngagnut-nut iti danom, tapnon biyagan na ti sarili na, the labor of the olive shall fail. The field shall yield no meat, pati daga kakabsat. Kumapuyan kat san nakayan nga ipaltuad, iti mula, the flock shall be cut off, umayan ti panagpisti, in other words, umayan ti panagrigat, umayan ti krisis ti lubong, aglagawan dagiti tattao, madanaganan dagiti unbelievers, agpakamatayan iti daduma, nga manat kunana, verse 18, yet I will rejoice in the Lord. I will joy
in the God of my salvation. Why? Because he has learned to anchor himself in the living God. Di angkla na ket ni Apo Dios. Kasla barko nga no nayangkla, uray umay tinapigsa nga angin, haan nga mai surot kakabsat, gaputan na yangkla isuna. So nga kakabsat, amin kat uncertain, uray ta kasasadyod ta Amerika. I heard from Pastor John recently, agsangpot dagiti adu nga turista, ribo-ribo ti inaldaw. Akat talagang ag-recoverin kakabsat ti Hawaii. Ngam kakabsat, han nga daytay ti number 1 nga pangnamnamaan nyo, ni Apo Diyos lataan. Tanuman bilang ribo-ribo ti sumangpot at turista ti Hawaii, kat isangpot da nga isarag ti adu nga kwarta iti Hawaii, laglagipon nyo, ni Apo Diyos amin ti kapuna di gito'y nga mapaspasamak. God is the one in control of everything that is happening. So whether the economy rises or fall, Christians have peace of mind and heart because their life is anchored on the living God. That's a resilient Christian. Oh, kita yung kakabsat? Amen? Amen. What a blessing. Number 2, not only that a resilient Christian is joyful in spite of trials and adversities, but a resilient Christian is serving in spite of perils, obstacles, and sufferings. Ti resilient a Kristiyano, uray adu dagiti peggad, uray adu dagiti kasla makailaped, adu dagiti sagsagabaan, kakabsat, ti puso na agserbilat ta iti Apo. Han unay nga iti problema kakabsat, iti pakai kawitan, iti panunot na. No di kat uray adut problema na, ti pampanunutan na lata, ti panagserbi na iti Apo. Amen. Mayatang kakabsat. Kasla ka lang deti naganak, nga uray adut stress mo ti trabaho, ti pampanunutam, ti panangpabasam ti anak mo. Iso nga hangkag quit nga mapanagubra. Uray nakarigrigat ti mapanagubra. Uray alas 3 ka nga bumangon ti parbangon. Uray alas 8 ti rabi kanton nga agawid. Uray tudo sa rakusukam. Uray rabrabi ingka. Numabalin, upat pa itatrabaho mo, pagigiddan mong kakabsat. Awang nga tamat ti kasday dita, aya kakabsat, nga upat ti panagigiddan, upat ti trabaho na. Ngam hamo pampanunutan, digiti nga pambanag, kasi ti pampanunutan, ti agpaay ti pamilyam, ti pagbayad mo, ti luga na inalam, ti pagpaadal mo ti anak mo, kantay pa ipawit mo ti Pilipinas. Amen? Kat no, iti tao, uno iti naintawan, kat adakas jay nga panunot na nga naimbag, nga uray nagrigat, han nga isot makapasardeng, tati pampanunutan na, ti agserbi ti pamilya na, datayo nga Kristiyano, ti kumamot panunot tayo kakabsat, uray adu dagiti kurik parikot, pagkakumikuman ti pagbiyagan kakabsat, ti pampanunutan tayo kumalatta, ti panagserbi tayo iti Apo. Amen. Amen kakabsat? Amen. The 2 Corinthians chapter 11, verses 23 to 30. Kuna tinasantuan nga surat ni Apostol Pablo in Historiana, no kasano ti rigat na kakabsat, itiin na panagminministeryo. Nga kunana, are they ministers of Christ? I speak as a fool. I am more. In labors more abundant. In stripes above measure. In prison, gaasam amin. Of the Jews 5 times I received 40 stripes save one. Thrice was I beaten with rod. Minalmalo daktilandok. Binatbatudak. Namintluak nga nadadailan, nga napadasak, iti nadadailan, ijay tingat taaw, kat naglanglanguyak kunana, ijay kaadalman,
Pauning arigatan kakabsat. Ngam saan nga nagsardeng isuna nga napan nangikas kasabat ibanghelyo tati pinampanunot na kakabsat ti kinaimbag iti Apo. Ti pinampanunot na ti panakaisalakan digiti nga kararwa. Ti pinampanunot na DJ calling nga nangayaban ti Apo masapol nga turpusan na. It doesn't matter how difficult, how hard it is, he was mindful and he told to himself, I must finish my race. Kastatay ko mga Kristiyano, kakabsat, ko na natin Acts 20:24. But none of these things move me. Neither count I my life dear unto myself, so that I might finish my course with joy, and the ministry which I have received of the Lord Jesus, to testify the gospel of the grace of God. Kunana, han ko unay nga dete, in daan, digitoy, numampay, sinot han na mabannog? Kunana, sinot na bannog? Hanak nga na bannog? Sino iti ma-offend? Hanak ka di nga ma-offend ba't? Hanak ka di nga mapundimat? Ngam kunana, nga kasta, ti pinampanunot ko kunana, lipasek, deto itarayak. Ti panangi kasabak ti banghelyo. Kasla ti arik na kakabsat, ari tinangayab kanyak, hangko dapat nga paayan isuna. Diyos nga managayat, Diyos nga nangisalakan, tinangibaon kanyak, hangko dapat nga paayan isuna. Kasta kumamat ti panunot tayo, nga kuna tayo, Diyos tinangayab kanyak, Diyos ti pagserserbiyak, ni Apo nga nangayat kanyak, into the biyang na, iso tinangayab kanyak nga agserbi, hangko dapat nga paayan isuna, kat kunatay kuma, problema ka lang, Panginoon ko to. Sakit ka lang, Diyos yan. Diyos ang pinaglilingkuran ko. Hangko dapat nga paayan ni Apo Diyos. Amen, kakabsat? Amen. Sa Apo lakas ti puso tayo. After all, kung ti Apo, my grace is sufficient for thee. Masapol lang nga dakas jay nga riknam. Masapol lang nga kas jay ti kinaturod ti sipit ti panunot mo. Masapol lang kas jay ti kinaturod ti riknam ken panunot mo ako nam, Apo hang kakayat nga paayan. Uray anat umteng nga rigat. Kat no kasta ti panunot ken espiritu nga daking ka, kakabsat, ilungog ni Apo Diyos king katipan nakabalin na, ken ti parabor na, kat babaan iti dayta, kayam nga mapagbalegyan dagiti amin nga banag ti biag mo. So ako na ni Apostol Pablo, I can do all things through Christ which strengtheneth me. Iso nga nung malay-off ka ta trabaho ko na, trabaho ka lang, Panginoon siya. Kaya nak nga ikan iti trabaho. Iso nga, ikaw lay-off, hindi mo ako kayang i-discourage. Ikaw sakit, hindi mo ako kayang i-discourage. Ikaw na tao ka, hindi mo ako kayang i-discourage sapagkat mas malakas ang aking Panginoon. Number 3, dito ito nga close. A resilient Christian gets up in spite of his faults. Bumangon ti kalaksidan dagiti nagkaadon nga panakaitulid na. Nagkaadon nga panakatuwang na. Ti kayat na nga sawen kakabsat, amin tayo nga Kristiyano, awan ti na ilaksid, dumteng dayta nga pasamag, matuwang tayo amin. Hamoy bagbagang, ay, kanyak pastor kat sa anak pulos nga matuang hang ka ngagsasaw ti kasta. Tay pakita ken ka ti duwa nga bersikulo ti Biblia. Kunanan ti Proverbio 24:16. Nga uray kano di nalinteg nga tao matuang ti mamimpito adaras. Dayto nga panakatuang kat sana panakatuang ti basol. No di kat panakatuang ti salunat. Panakatuang kakabsat iti finances. At adjustment ko na nangarude. Tapos ko na di may kadwa wicked. So di wicked na buwal gapo iti dakas nga aramid na. Ngam di nalintag natuang ti kabila nga isuna kat magmagna iti pagayatan ti Apo at dadigid jay ipalubos ti Apo nga kasla kinihob suutan ni Satanas dagiti nalintag nga anak na. Nga uray tither ka, mangmangtad ka tithes. Nga uray faithful ko may makigimgimong. At dagayam digitay pasamak nga ni Satanas ket dumawat ti permission kana po Dios nga kunana
Ne, padasak man, deta anak mo nga Romy. Testingak man. Kat ko na ni Apo Diyos, go ahead. Amok ti puso, data nga anak ko nga Romy. Uray testingam data, mapanlat ta makigimong data. Kuna ni Satanas, alaman, testingak man, digiti nga agasawa, Lawrence Kenjen. Kat kuna ni Apo Diyos, go ahead, Satan. Nasubok kon digiti nga anak ko. Ti kabila nga adu nga panubok, nagpatuloy da. Isu nga ko na ti Apo, go ahead, test them. But they will be loyal and faithful to me. Amen, Brother Lawrence, Sister Jen? Alaman, kuna ni Satanas, testingak man deta nga Erwin. Kuna ni Apo Diyos, go ahead, Satan. Uray testingam deta, naragsakto lat nga mapanag Bible reading, addan to lat joke. Baka nga, Satanas, si kantot pagbalin na nga joke deta. Amen, Brother Erwin? Oh, kakabsat. Talaga nga dumteng ti time nga mabuwal tayo mat. Mabuwal ti salunat tayo. Ma-oppress tayo kakabsat in a practical way. Kat kasla deti adjustment, awam mo't dakas kar aramidan na. Awam mo't mading of ubraan na. Kat apay nga dumteng kinkwa na nga kasla kini hope, gayam, suoten na ka ni Satanas kakabsat. Sulisugan na kagat, upayan na ka, ngam gapo ta resilient kagat ko nam. Oh, I want you to know, Satan. Ti ko maibagam kan Satanas kunam, Satanas kunam kingkwana, sige, padasan na, taadadapay, nga dubliak ti panagserbi ti Apo. Kat kunan to ni Satanas, madinsakit di deto, inaramid ko ka deto nga Kristiyano. Tano ka ano nga pinadas ko ti biyag na kat adada nga nag-faithful. Kaslag palalo nga litag. Ibagam takaabay mo, kabsat dapat kaskalag palalo nga litag. Amom talitag kakabsat, nukod kukod kudem, pumalpalalo, amen! Kastatay kuma, nga nukod kukod kudem na ka ni Satanas, ilalalom ti agserbi ti Apo. Kat kayat kayo nga ikan, itimaysa nga nagpintas nga realization, personal realization ko, ti pa nagbasbasak ti Biblia. No sinno gayam di kiti atakaran ni Satanas, kat itulok ti Apo nga mabuwal da kakabsat, kayat ko nga maamwam, nga tinto resulta tabiyag mo, the result will be better than the former. Mga kakabsat, amuyo aming nga napukaw kini Job, idi nauma ni Satanas, dinoble ni Apo Diyos. Aman, dinoble ni Apo Diyos. Idi ni Pedro, nabual, gapo di pa nang i-deny na kini Apo Jesus, kalpasan na deta, nag-preach, 3,000 souls tin na isalakan. Isung ako nam ti bagim, Apo, no ipalubos mo man nga mabual ti salunat ko, kat mabual ti kasasaad ko ti panagbiag, agtalagak latagan ka. Ag loyal aklatagan ka, ag faithful aklatagan ka, tamang namnamak, ngano anyaman ti mapugaw kanya, kayam to nga sukatan ti 2, 3 nga beses, Apo. Amen, kakabsat? Amen. Oh, so nga, bumangon ka. Kat ti Apo, kunana, the just man falleth 7 times, and rise it up, kayat na nga sawan, data kunana nga, day ginalintag, matwang, kaya na nga sawan, ipagpakita ti Apo, nga matwang ka. And rise it up, kahit nga sawan, ti Apo yes assure na, nga numabuwal jay nalintag, ti Apo ti mangibangon kingkwana. The Lord will make sure nga day jay nalintag nga mabuwal, bumangon kat makabangon kakabsat. Iso nga, we should become resilient Christians. Amen kakabsat? Amen. Lord, thank you so much. Nalpasan ti oras ko, Apo. I wanted to say some more, but I pray that I'm reserving this for next Sunday. Kat Apo, we are warned today. Nga no dumteng Apo, digito'y nga pasamak ti panagbiag. Haan nga digito'y temporal nga banag, iti pagtalkan mi nga numero 1 no di kat sika Apo Diyos. Ta sika, kat you are the same yesterday, today, and forever. Things come and go, and they are temporary, and everything is uncertain in life. And Lord, we thank you for the example of the Apostle Paul.
Nga uri kasanot ka ado ti problema kan rigat nga si pinasar na, ti pinampanunot na, day jehan na ka nga paayon, nga nangayab kan kwa na apo. Kaslamat ka dakam nga naganak, nga uri kasanot ka rigat ti mapanagubra, ingkam lata ti pampanunutan mi, ti panakaisakad iti pamilya. Kat kasta kumamot ti panunot mi, ti panagserbi mi king ka. Apo, nga uray adda ti panakabual, hami palubos apo, nga hang kami makabangon. Kaputain karim, nga da kami kat makabangon. Kahit na nga sa one, you will help us to rise up every time we will fall. Help us, Lord, to realize that failure is not falling. Failure is when we refuse to rise up. Kas na di may sa apo, tinaminsan ide, nga kunak, Brad, apay nga di kag subliti apo, apay nga di ka bumangon, kat sungbat na kanya kon apo, Pastor, nalpasa kon nga na ito black, di taaklatan ko na. Kat apo, hanga napinta sa panunot na ijay. Tulungan na kami, apo Diyos, nga bumangon. Kat amumi nga sika, itimangted ti rason no apay nga makabangon kami. Komte gloria kan dayaw, in Jesus' name. Amen.